Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sininna tomalebbi ki hadir jamaah magrib yang karimasei ri Puang Allah Ta'ala. Pertama-tama, tasukkuru maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu ro ri maneng, mancaji saba natafada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong kaminang malebbie, iyanaritu ri lalenna masijitta untuk papole ritu siaregana amala madeceng, yang insya Allah mancaji ritu saba, mancaji laleng, atau pada salama ri lino makkotoparo maupe matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomalebbi ki hadir, sekitar 10 esso mangoloe, yarega 11 essona mangoloe. Engkaki ritu pada makkattaiwi untuk papole ibadah sunnah, terutama yekko tama ritu uleng Zulhijjah. Tentu perlu persiapan-persiapan. Sarekkoammi ritu, yekko narapi ro matu wettunna, engkaki wedding papole ro pakkasiwiyangnge sibawa madeceng. Yang pertama, ibadah yang kita akan lakukan di dalam bulan Zulhijjah adalah to mappuasa sunnah. Ya. Engka tau papole puasa sunnah e mappammula 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Ya, itu gangka malleppe'na tau. Engka to tanggala 8fi Zulhijjah sibawa tanggala 9 makkotoparo 10 Zulhijjah. Ya. Tanggal 8 Zulhijjah itu namanya Yaumut Tarwiyah. Puasa Tarwiyah. Iyanaritu esso maaruwana Zulhijjah. Ya. Iya tosi narekko esso maserana yappuasangeng, itellai ritu puasa Arafah. Nasaba iyaro esso maserana ritu uleng Zulhijjah, seluruh jamaah haji engka maneng ritu okko Arafah. Ya, untuk melaksanakan wukuf di Padang Arafah itu. Iya tonaro mancaji iyarega pappannessa ri sesena umma sellengnge, loi papole pakkasiwiang hajjie, makkeda essana ritu hajjinna tauwe narekko hadere ko Arafah. Dan masuk di batas Arafah. Iya. Apa engka to tu biasa tau kasi, de natama koro batas Arafah. Saliwengmi. Iya. Boleh mi mitai, seng Arafah iyaro. Iya. Berarti kalau seperti itu, belum terhitung sebagai haji. Saba iyaro ko Arafah, Bapak Ibu, de nawedding, de nahadere tauwe. Selama tuo mupi. Selama tuo mupi, yakko loi haji mesti tama ko Arafah. Bahkan biasa ko engka tau liwa alasana, bahkan diimpus tauwe, to malasa, tette bawa lokori, namu cinampe. Iyanatu setelah zuhur, seddi to malebbi ke hadir orang melaksanakan wukuf itu. Aga napogau teko wukufoi, Ri sesena idi jamaah hajie, to monro tudang, maringkalinga katobba, gangka selesai khutbah itu. Ya. Kemudian memperbanyak doa, karena di situ mustajab paddoangengnge. Tapi biasa to engka tau tania paddoangenna pamegai, foto-fotona mi napamegai. Wah, masselfie ni, mattelpon ni, mapvideo call ni, ya. Padahal sahih, kalau nasera langsung, ya. Jadi hadirin saya muliakan, yang paling penting di situ adalah perbanyak doa karena kesempatan Bapak Ibu di Arafah itu. Nah, hadirin saya muliakan, tapi bagi jamaah yang tidak masuk di situ di Arafah, tentu depa irekeng ritu essa hajjinna. Iya, depa irekeng essa hajjinna. Nah, mudah-mudahan jamaah haji kita ini yang berangkat itu betul-betul, insya Allah berkesempatan dan ada izinnya masuk di Arafah. Saba engka pa izin. Dan tahun ini ternyata itu sangat ketat. Saya telepon itu teman di Mekah, wah, ketat lah, Nas. Iya. Sedangkan orang-orang mukimin itu diperiksa. Apa yaseng ritu alena kasi subbu ero tauwe padahal, ya. Mungkin tidak, ya. Jadi kita doakan mudah-mudahan semua yang berangkat insya Allah engka manemui ritu papole hajie siba madeceng, terutama sempat masuk di Arafah. Saba makkeda Nabitta, "Al-hajju bi Arafah." Iyatu annessana makkeda poleki haji, iyanaritu ko poleki Arafah. Nah, iyaro persoalanna adalah sisso bawang. Dan tidak bisa diwakili, de napada tu ko loki maddempe ko Mina, wedding moi abbakkelekeng. Bisa diwakilkan. Jadi misalnya engka tau kasi de naulle ritu, iyarega malasai atau macoa ladde ni, itu bisa digantikan, diwakili. Jadi misalnya pada-padanna jamaah haji, nabbakkelekeng ritu, yang nawakkeleki. Alena jolo maddempe untuk pribadinna, kemudian yang kedua untuk iyaro tau natulungi, ya. Ya, itu tahun lalu kita atur begitu. Jadi bagi memang ero siaga tomatoa, de naulle kasi ro maddempe, ai bagi-bagi ni. Ya, jamaah kepada jamaah yang masih sehat atau masih kuat pada saat itu. Tapi kalau di Arafah, degaga yaseng makkeda bakkelekeng. Selama tuo mupaki. Iya. Jadi harus hadir. Makanya itu ko engka keluarga pole tanah Mekah, wedding mutu tanah ini. Pole muki ga Arafah. Asa pole maccenne-cenne. Nappa madde. Berarti depa ye napole, papole haji, pole mu umrah. Nah, itu sininna tu malebbi ke hadir. Jadi, puasa pada hari Arafah, hari ke-9 sudah. Tapi iye puasa Arafah hanya disunnahkan bagi orang yang tidak melaksanakan ibadah haji. Idi manenna. Tapi bagi orang yang sementara melaksanakan ibadah haji itu tidak disunnahkan. Jadi, de risunnahke ro haji, lo haji, papole puasa Arafah. Kenapa, Bapak Ibu? Nasaba iyaro ko to lo haji butuh tenaga, butuh energi. Apalagi hadirin yang saya muliakan, kita selalu itu ada, kita berjalan dan sebagainya, ya, itu butuh tenaga. Sebab iyatu pakkasiwi haji, banyak-banyak itu tenaga, gerakan. Iya. Nah, itu makanya tidak disunnahkan. Iyami sunnahkan bangsana mana dia yang tahun ini misalnya de to lo ritu papole pakkasiwi, itu disunnahkan tidak melaksanakan puasa Arafah. Ya. Yang ketiga, puasa pada 10 Zulhijjah. Pekko yaseng puasa 10 Zulhijjah, makkeda sebelum loki malleppe, Isunnakengngi jolo de to manre, de to mappelo. Pangkatutu je laleng, de nulle perengngi ero. Ina moto, apa pelona nasappa. Tegi pilokku koe. Ya. De jolo to minung. Purapi matu massempajang alleppereng, nappaki manre atau minung. Itu disunahkan. Beda kalau hari raya Idul Fitri itu justru disunahkan tosiki jolo manre atau minung, nappaki lo malleppe. Ya, itu. Nah, kemudian selanjutnya lagi 1 Zulhijjah, ya, paringngerangi ye, Pak, maaf nitu yang kalinga, makkeda ri sesena to meloe makkaroba, isunnakengngi de nattappe-tappe wilua, kanuku, atau bulu-bulu iya laingnge. Bulu-bulutta ko lanro aleta, ko meloki makkaroba. Artinya tama setta koro makkaroba. Iya. Itu disunahkan. Iya. Jadi, iya, tanggal hura kapan tujuh. Nah, berarti tanggal 7 tatappe memeng ni. Ini malampe-lampe memeng tasa di kumista anu ni. Elleang memeng ni sile. Iye. Elleang memeng ni, iye. Iye. Wiluata makkeda, "Wah, gondronga matu, iye." Iye, tappa memeng ni tanggala, iye, 7, iye. Iye. Bajana tu, iye, ya, baja. Iye. Esso Juma topi. Wah, makanja sisa, iye. Saba itu ko esso Jumai, ma isunnaki ero tu mattappe-tappe. Iya, ko esso Jumai, terutama ko meloki lo majjuma. Aja napolipi. Ya. Ya, maccukkuruki sebelumki majjuma. Ya. Tappe kanukutta sebelum lo majjuma. Ya. Ya, taparessa-paressa memeng aja tataro monro malampe. Ya. Kumista. Apa itu seru idi ifalampeki kumise. Ifoncoki janggo, padahal sebenarnya ya, yang disunnahkan itu itappe kumise, ifalampeki janggo ko wedding malampe. Ya, pokoknya malampe kan igaukeng. Ya. Naseddi tedde tagertakku ya ku patalloi kumisku bilang. Ya, jadi itu disunahkan, ya. Sunahkan. Tappe-tappe, ya. Gangka kega iyaro hadirin semudakan, gangka igere karobata. Jaji, yakko misalnya esso maseppulona pi seddi Zulhijjah nappa igere karobata, okko topi nappa wedding. Ya. Itappa iyaro dere ro. Bulu-bulutta ro, kanukutta. Iya. Atau sisa tanggal 12, bahkan mungkin hari terakhir. Tanggal 13 Zulhijjah. Saba patangngesso muki tu wedding makkaroba. Iya, patangngessoki. 10, 11, 12, dan 13 Zulhijjah. Ya, itu natu nasabari selama iyaro essoero, selalu kita bertakbir itu setiap setelah selesai melaksanakan sholat fardu. Sempajang lima wettu. Jadi, iyaro matu batasna mattakabbere tauwe sampai sempajang assara esso maseppulona tellu Zulhijjah. Yako mangaribini dena. Ya, terakhir, ko puraki massempajang assara esso maseppulona tellu Zulhijjah. Ya. Sininna to malebbi ki hadir. Kemudian, sebelum loki malleppe, ifaringerangiki paimeng, isunnakekki ritu cemme yarega dio, sebelum loki malleppe. Dan waktunya itu sudah masuk setelah tengah malam. Yeko naliwenni tengnga benni, tamani wettunna iyaro cemme essona alleppereng. Ya. Ya, jadi tette 3, tette 4, tamani tu. Nah, dan itu sebenarnya bagus. Ternyata ulama-ulama kita itu kenapa rata-rata panjang umurnya? Rata-rata tu panrita malampe tu umuru'na ye. Rahasianya itu hadirin sebenarnya ulama kita itu mandi jam 3, jam 4 subuh, sebelum subuh. Ye. Ampe tu malampe umuru'na ye. Sehingga makkeda tu panrita termasuk pallampe umur iyatu sitongenna, iyako tu dioki tette 3 tette 4. Iya. Tapi engka nabaca. Engka nabaca. Iya, dena dio bawang. Aga nabaca? Makkedai, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Iyaro nabaca. Ayat okko lalenna Akorangnge. Iya. Bahkan engka tu panrita makkeda, "Insyaallah malolo pulanaki." Ko de topa tomatoa. Artinya, engka tu tau makkeda, "Timakkumurna sita iyanu." Wah, kira-kira nabaca iye. Ko cemme iye. Dan itu sebenarnya bukan hanya dibaca pada saat mandi sebelum subuh. Asal dioki, asal cemmeki baca iyaro. Asal cemmeki baca iyaro, dio iyaro. "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Wah, iya ulle mapal istilah lona. Nanti saya WA Ustaz Mirdan. Illauni kurmatu. Itu hadirin, malah engka tu panrita ulama mengatakan, yakko engka tau nonronroang lasa kasi, mittaitta malasa. Makkeda bali bolana, malala-lala pennini kasi atu lasa. Suruh mandi jam-jam itu. Suruh cemme tette 3, tette 4 sebelum subuh. Dan baca itu tadi, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Insya Allah, napabbarakka Puang Allah Ta'ala, wedding madising itu tau. Ya. Jadi itu to panrita jarang cemme ele. Cemme sebelum subuh ya. Dio sebelum subuh. Engka imang okko daerah Campalagiang, Pambusuang itu, sebelum Pambusuang. Korita iyaro imangnge mau umur ni, tapi uwai magala. Suaranya juga bagus. Aga rahasiana? Mandi jam-jam 3, jam 4 sebelum subuh. Itu luar biasa. Nah. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko meloki lo malleppa, itu sudah masuk di situ. Ya. Tamani sunnana ritu cemmewe esso nalleppereng, yakko dioki koro sebelumna subuh. Wedding muto pura subuh. Nah, itu hadirin semua. Kemudian di sesena idi oranewe, sunnakaki ritu mappakeki minyak-minyak mawangi. Ya. Minyak-minyak parfum. Ya. Ai mero mawangi memeng nah. Ya. Nah, ya, apa idi makkunraie, ya sekedar saja, jangan terlalu nasaba magi. Namo de to mamminyak-minyak idi, tetap ni mawangi. Ya, itu makkunraie. Nah, jadi, aja naliwa. Ya, apa idi orane, ya harus ya. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang kita akan lakukan pada malam hari raya nanti adalah menghidupkan malam hari raya itu dengan memperbanyak takbir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang bagus itu adalah dilaksanakan secara langsung. Aja na pada sisa masijidna tauwe, kaset mi. MP3. Metta muto, gangka tette 10 wenni. Magala to koro Masjid Rahmat Pangkajene mattakabbere terus, tette 10 de pa nabaca. Sisenna loki mita lah, dega tau-tau. Iya. Yang bagus itu hadirin yang saya muliakan adalah idi pabberjamaah secara langsung hadir untuk membesarkan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, termasuk makkunrai, Bapak Ibu. Ya. Ampai sitongeng-tongeng tu makkunrai magi suro lo maddeppe, makkunrai de'na wedding massempajang, makkunrai halagengnge, tabe. Itu isunna, isuroki idi, pa iya parentangki, naparentaki Nabitta, nasuroki Nabitta lo maddeppe ku sideppe'na masijie nonroi malleppe. Atau lapangan yang ditempati orang sholat hari raya. Isuroki maddeppe koro, aga ipogau di makkunrai tellu. Nomoro seddi loki mattakabbere. Jadi namutu de tu massempajang idi makkunraie, isunnakettoki lo mattakabbere. Nah. Yang kedua adalah isuroki lo maringkalinga katobba. Yang ketiga adalah isuroki lo mila doang. Jadi penting sebenarnya hadirin saya muliakan itu sempajang leppereng. Aja lalo nengka capa-capai. Samagi, sedangkan makkunrai de'na wedding massempajang, isuro maddeppe. Apalagi weddingngi massempajang. Jadi de'na wedding capa-capa kada sunna mo. Tania to wajib. Cocok ni sunnah tapi maladde nasuro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onro de, seandainya de na penting, seandainya biasa-biasa mi, tidak mungkin yaro Nabitta nasuroangngi makkunrai, nasuro makkunrai untuk datang ke sana padahal de na wedding massempajang. Berarti penting. Namun sunnah tapi penting. Jadi makanya Bapak Ibu semuanya hadirki, apalagi narekko de toto halangan. Lao-laoki hadere. Iya. Imunri fi yurusu burasai. Kalau mana rewa paki. Nah, ini ada biasa bermasalah begini. Naseng 5 taunna naseng sidodo-todo de nengka walleppe. Naseng magi silessureng, naseng dua tomatoakku bolai, iyami mampi. Na de wedding disalai. Kapan nasisalai bahaya. Jadi timonro naseng bola jagai kasi, de wassempajang, de walleppe. Padahal hadirin saya muliakan, iyatu sempajang allepperengnge wedding motoi pogau ko bolae. Secara sendiri-sendiri. De to mabberjamaah, samagi hukum sholat berjamaah, sholat hari raya itu hanya sunnah hukumnya. Berarti bisa dilaksanakan secara sendiri-sendiri. Naseng pekkoni katobana? Igana makkatobangekki? To massewa ga pakkatobba? Khutbah hari raya juga itu adalah sunnah hukumnya, sunnah tomi hukumna. Jadi namu dega katobba, assamoto tu allepperetta, sempajang allepperetta. Tidak sama dengan sholat Jumat. Iyako sempajang Jumat, mesti itu engka katobbana. De nassa Jumae, iyako de nakkatobba tauwe. Mesti engka pakkatobba. Ya, bahkan misalnya ko engka masigi, wekka dua majjuma tauwe, mesti ka dua topa pakkatobba. Ya, kebiasa tu di kota-kota besar itu, biasa engka masigi, de naulle ko tacciceng, ya. Sebab banyak orang. Nah, de nagale ro masigi, itu dua kali. Sama Masjid Osaka itu di Jepang yang kita datangi, itu rata-rata dua kali orang salat Jumat. Sebab mega tau na macika-cika masigi. Ya. Nah, itu juga dua khatibnya. Nah, inilah juga menjadi pembelajaran bahwa iyatu idi to ko massempajang Jumaki, wedding moto tu makkeda munripi nappaki majjuma aja, de na mesti makkeda assala tette 12 lewa mesti majjumaki. Terutama narekko engka kendala. Aga kendalana? Ko terlambai pakkatobbai. Jaji narekko terlambai kasi pakkatobbai, kenroni Ustaz, we, kamu paka ko Ponrangai. Alangengi. Apa majjamai tauwe. Pada tonna e, Ustaz Mirda mattelepon, kenroni, kompaka ko Labo anu, padat sekali dari Pare-Pare. Padahal 1 jam itu saya persiapkan sampai di sini. Ternyata nggak bisa. Padat, merayap itu. Itu khatib seperti itu bisa ditunggu, Pak. De' namarigaga itajeng-tajeng. Apa nakkattai toni kasi tauwe melo lo mai majjuma, tapi karena berhalangan di jalanan, boleh ditunggu itu, Pak. Tapi idi to memang na majjuma maneng naseng tauwe. Magi wasa ko majjumai? Iya ko engka matu makkutana makkeda magi terlambat ki majjuma, makkucuritanna. Terhalang kasi pakkatobbai okko laleng. Iya. Malah biasa engka tau iyaro, tappa naselle bawang mi iyaro pakkatobbai, ende no naseng ko nawas. Padahal melo mengka kasi. Itu bisa ditunggu, hadirin yang saya muliakan. Tapi mungkin jarang terjadi. Padahal bisa. De' namarigaga itajeng-tajeng. Tapi idi to memang na. Ige pakkatobbai. Oh, ina sepangurusu. Amo pangurusu e. Ipanrasa to. Pengurus cau. Apa itu ini pengurus Pak Dawa itu luar biasa tantangannya, iya. Banyak itu cerita-cerita seperti itu. Engka pengurus Pak Dawa ko jaga tandu tena suai. Engka tona naseng sala laleng. Laittu masijina tuju. Jadi itu tantangan berat semua itu, ya. Sabbarakeng, Pak. Ya. Jadi ko makkuro hadirin sebenarnya tapatennangi jolo jamaata, tapi sementara kasi pakkatobbai ko laleng, tajeng bisa ditunggu. Karena sama tadi itu misalnya yang sholat Jumat yang kedua kalinya, shift kedua itu pasti tidak, bukan awal waktu. Pasti kan kalau kita sholat Jumat itu ya sekitar 1 jam lah prosesnya itu, mulai dari awal sampai selesai. Ya. Berarti bisa. Ya. Aja tappa mima. Mattelpon talagaru. Jadi hadirin yang saya muliakan itu ya. Jadi itu Jumat wajib hukumnya khutbah. Makanya itu, idi pajjumae aja to monro saliweng, iya ko makkatobbani pakkatobbai, kan itu wajib. Bukan sunnah, Pak. Nah, ini yang sering kita sampaikan bahwa terutama di pengurus masigitta, ditambah pengumumannya kepada seluruh jamaah, silahkan masuk di masjid. Karena ibadah Jumat kita, sholat Jumat kita sudah akan dimulai. Sebelum khatib naik di mimbar, tama manenni. Dan yang kedua adalah isuro iro maju ro. Isuro maju ro jamaah, para pemimpin makanjaki memeni ritu tudanna. Yang ketiga, ifudangi makkeda aja nangka sanre. Pak, rawa tu, Pak. Rawa matinro tu. Kapang tudang nasanre tudang, namatinro cedde pada salama. Labo jenneta. Namega mala kor biasa munri ro, sanre-sanre tasoro. Wih, mangerro-ngerro anggotae. Nappa de nasu majjenne, harusnya itu ku matinroki makkuriga engkata sanre, loki majjenne. Saba bata jenneta ya. Yapo tu ko tudang bersila, tudang massalekka ki bangsana iye, itu ndak apa-apa. Selama de natallinggi ero puraki tappanyunyu, de namarigaga. Selama tennamuki amusi jaki matinro de tu marigaga, tidak batal itu wudutta. Selama de nakedo ero poncitta ro, tetteki tudang massalekka musi jaki. Iya. Iya. Nasewe desi segaga katobo wangkalinga. Memang aga tinro. Tapi tidak batal wudunya itu, tidak batal. Nasa mangerro, mu mangerro, mutiri. Ya, ya. Tapi kalau seperti itu ya harus keluar bersihkan dulu, tapi tidak berwudu nasaba magi. Tidak batal selama tidak bergerak itu poncinna. Itu kok hebatnya kalau duduk bersila. Tapi yakko sanre tassoroki, mo sedding detik, labe to jenneta. Ya. Jadi itu penting kita sampaikan, Pak. Setiap Jumat kita sampaikan, nasaba itu di rupa tau memang tuli sampaikan memang, Pak. Makkoli-koli. Ya. Nah, kan itu bisa menjadi perhatian. Perhatian kepada jamaah supaya tidak tidur, hadirin. Sehingga sholat Jumat itu sah pelaksanaannya. Nah, kita kembali tadi ini, jadi harus sempajang lepperengnge, sunnah mi hukumnya. Jadi, namu ko ki bolata itu bisa, hadirin, atau mungkin engka ma urane. Kebetulan massem-massem kasi de naulle lo masigi malleppe. Di rumah sini saja. Alleppe ni ko bolata. Kira-kira tette 7 ni lewa, alleppe ni. Sempajang ni. Supaya tidak kosong sholat hari raya kita itu setiap tahunnya. Nah, ini sempajang leppereng. Kemudian engka informasi, ye. Engka masiji ko Sidrap, purai wekkaduai sidottodong malleppe pabberjamaah, iya mutoro pabberjamaah. Kaduai. Aga passabareng? Iyaro imanna tempona rakaat kedua, tokkoni pole sujue, Allahu Akbar. Tappa nabaca Fatihah. We, de nattakabbere. Purana iyaro mabbere selleng, mema pabberjamaah. Salah-salangi naseng. Batal naseng sempajangnge. Ulangi. Jadi sepakat hadirin sebenarnya naulangi. Jadi waktu itu saya ditanya, ya, ditanyakan itu. Ternyata hadirin saya muliakan, iyako engka kajajiang bangsana iyaro, itu tetap sah. Sholat kita itu tidak batal. De nabatal hadirin sebenarnya narekko yallufai mattakabbere, karena hukum takbirnya itu cuma sunnah. Iyaro kapitu rakaat pertama, kalima rakaat madua, itu kan sunnah hukumnya. Tidak wajib. Berarti ko de nawajib hadirin semuanya hukumna, tette essa sempajatta namu de tu mattakabbere ko betul. Bahkan, iyako engka pabberjama, tempona nallupai ro imangnge mattakabbere, nabacani Fatihah imangnge, nappa makkeda, "Subhanallah." Kemudian imam itu kembali bertakbir, nappani sala-sala tongeng sempajanna. Nappani rusak. Nasaba magi najamani parellue, narewe lo sunnae. Itu ndak boleh dalam sholat itu. Yako tabbuluni okkoki parellue, aja tarewe lo sunnae. Nasaba batal tu sempajatta. Ya. Kan itu sunnah. Magani statusnya essa sempajanna, cuma kurangi appalanna sama magi, de napogaui sunnah. Kan begitu. Tapi tidak batal. Nah, makko motoro narekko engka pabberejama terlambat misalna, labani takabbere'na imangnge tellu. Nappa tama. Berarti siaga meni lolongeng? Eppa meni. Pappitu rakaat pertama. Siagi-siagi nalolongeng iyaro makmungnge, takabbere pole ko imanna sikotonaro. Misalnya ko eppa meni nalolongeng, eppa ma, aja tatambai mancai pitu. Pangka tu biasa yang kalinga, nabacani Fatihah imangnge, we, de nafaja naganrusu takabbere munri. Allah. Apa magi makkeda kurangi naseng takabbere'na tellu. Jadi napassukkui, itu tidak perlu. Siagi-siagi talolongeng sikotonaro. De napada narekko takabbere'na sempajang to mate, itu harus lengkap. Jadi misalnya terlambaki massempajang to mate, 2 menit takabbere ilolongeng. Berarti narekko pura matu massempajang, mabbere selleng imangnge, aja jolo itabbere selleng. Attakabbereki jolo wekka dua. Nappaki mabbere selleng, sehingga iyaro takabbereta genne motori tu eppa takabbereta ri wettu massempajang to mateta. Iyako seddi mani takabbere talolongeng ko sempajang to mate, tatambaini matu tellu takabbere rimunri purana mabbere selleng imangnge. Iyanaro ritella massebbo okko lalenna sempajang to mate. Jadi namutu sempajang to mate wedding moto massebbo tauwe. Tapi kira-kira depa gaga pabbere jama'na Masjid Rahma Pangkajene pura massebbo massempajang to mate. Magi? Matinulu maneng itu pabbere jamaah elo massempajang. Apa iyamitu na massebbo taku terlambat. Berarti degaga ko mai terlambat, iya ko to mate sempajang. Matinulu maneng, masih jamanna engka. Cuma saya khawatir jangan sampai tappa naccaura mani alena. Makkeda jabana to tama. Namu maga naseng massempajang to. Padahal hadirin sebenarnya itu bisa kita masbuk. Iya tona tu nassabari aja to gora, ya ku engka ta melo di massempajang fu imang, kemudian kamu pata majjenne aja ta gora imangnge. Apa engka maggora? Eh, Imang, eh, Pu Imang. Giling ni kasi Pu Imang, aga tu nasa, kamu pata majjenne, aja tu pammulai. Lah, kurang paham tu pakapai. Alena kurang paham. Pada bisa masbuk, silakan masbuk. Cuma iyaro idi tau bertugas e makka to mateta, aja jolo takke to matewe, yakko de'pa naselesai sempajanna iyaro massebbo e. Selesai ipi. Pangkatu tu majaruju. Magiga. Jaji iyaro kasi to massempajang, acceroni mai pake tu maga anggota. Massempajang mupa nala itu mate. Hadirin hadirat. Itu yang penting. Tapi narekko sempajang alleppereng, apa ini waktu kapan? Ya. Ya, saya sedikit lagi. Jadi, ko sempajang alleppereng itu hukumnya sunnah. Jadi, aja na to mema, aja na to gora, ya kota-kota kalupa kasi imangnge, terutama rakaat kedua itu biasa rawan. Sebab memang iya gagae sempajang lepperengnge hanya dua kali dilakukan dalam satu tahun. Jadi memang rawan itu. De napada sempajang Jumat ka, kappa mua siuleng. Iya ko sempajang leppereng, kadua mi sitaung. Coba na makkeda tungke uleng moi pogau ya, buat jadi. Tapi itu kan cuma dua kali dalam satu tahun. Jadi potensi untuk lupa itu bisa saja terjadi. Nah, kemudian hadirin yang saya muliakan, ufaringerangki, iyaro takabbere, iyaro pitue rakaat pertama siba kalima rakaat kedua, iyapa tu to mattakabbere, iyakko purani mabbaca doa iftitah. Kemudian onronna iyaro ibaca tasebbewe, okkopi limae. Iya mattakabbereki jolo, misalnya purani mabbaca doa iftitah, takabberni, Allahu Akbar, nappa ko makkoni limatta, nappa nibaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Cuma iparingerang makkeda, pitu takabbere rakaat pertama, enneng mitu tasebbena. Sebab pallaungenna mi taroi. Nah, yakko lima takabbere rakaat maduae, berarti eppa mi tasebbena. Takbir terakhir, de nagaga tasebbe munrinna. Setelah takbir ketujuh, de nagaga tasebbe munrinna. Setelah takbir kelima, rakaat kedua, de nagaga tasebbe munrinna. Makanya itu taperhatikan matu, iyatu imangnge, iyena pura mattakabbere ketujuh, langsung tu nabaca Fatihah. Nah, rakaat kedua juga, yakko purani takabbere malima, pasti tu langsung mabbaca Fatihah imangnge. Ya, itu ya. Nah, jadi maturo kungka mabbere informasi panduan sebelum sholat hari raya, saya kira itu penting untuk dijelaskan. Aja na salah-salah bate tau mappagguru, Pak, biasa tu ke salah-salah mappagguru. Alena mappasalah-salah. De napagguru tauwe, napassala-salami tauwe. Sebab magi, makkeda modelena, makku modelena. Pada engkalinga manenni salli'na sempajang sunna alleppereng akkarobangnge. Salli sunnata Idil Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Taniapa iyaro naseng ya Allahu Akbar, taniapa iyaro naseng ya dekengi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar. Iyanaro naseng pakkuli-kuling ikkapitu rakang mammulangnge, ikkalima rakang maduae. Salah-salahnya ro. Dan itu sering, banyak begitu. Jadi biasa Ko engka masiji enre malleppe, saya tanya dulu. Niga matu mabbere informasi panduan saya? Iya, saya tanya dulu. Piko matu bateta. Nah, saya sampaikan memang. Aku matu bateta, so iya ya. Tuh. Ternyata hampir sama semua. Jadi itu penting untuk dipahami supaya insya Allah iyaro papolengenna sempajang sunna lemperetta, namuni sunna tette ipakanjaki. Tette ipakanjaki supaya insya Allah appalanna ero matu betul-betul kita dapatkan secara sempurna insya Allah. Saya kira ini yang kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya dan semoga semua jamaah kita sehat-sehat sampai pelaksanaan sholat hari raya Idul Adha nanti insya Allah, dan semuanya juga insya Allah diberi kesempatan kemampuan untuk berkurban yang pahalanya tidak bisa dihitung berapa jumlahnya, begitu banyak yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.